sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Butidongor mazé nomás foribólla azanor bon goijjé dé iín odda fara fara Rohingya ókkolore simmo théng goríbolla bolazuri gorédde iín ar ziín niki BNP r torfóttun elekcon zitonor baade, Bangladecót BNP zitonor baade ministar ókkolor torfóttun wada sóon goijjé dé iínor babote ar zibá niki Julai Charter asé, íbar babote ar kessú endilla oinno ehón solaibóu dé hókumotor membar ókkol loiyóre onorar muúntu hínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sáte mazé zedún niki Rohingya baf báiyain boinain zedún asé, edúnore DVR News or torfóttun Ramadan Mubarek. Aijja foila din, añára ruzar foila tarík hísafe Saudi Arob or mazé ruza raká zaibóu beggúnore. Ramzanor thaimor mazé hár ekzone Allar loi lagiyóre sóiyi ebadot goríbolla Allaye beggúnore toufik nosib gorók. Ehá, ziín Arkanor bútore Rohingya ókkol asé, ítararé Mog bagir torfóttun zulúm ottasari ókkol becabeci gorér, ar lagatar honó ham hozzo goittó noder, ar gorí hádde iínoré yó bon gorí der, ar sódori no tákile yó tarár thes zibá asé, íba bolazuri loi loiyóre duniyar muúntu luwaiyóre dahár. Ar héndilla tabbe ókkol asé dé, ítarattúre héndilla guwór doriyóre estemal gorédde dahá za. Ehá Butidong town ziyán niki asé, zettót mazé Ramzan aigiyé goi, Ramzanor thaimor mazé ar héndilla Rohingya ókkol musolman dé hísafe ebadot bec goríbar thaimor mazé ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun moka saiyóre Rohingya ókkolore héndilla ebadot nogoríbolla bon gorí dibar héndilla kucíc ókkol gorédde dahá za. Ehá, ziín Mog bagi asé, hítara azan ziín asé, iínore maik loi nodibólla adda, ziín murar mazé gas kaittó zar, iínore nozaibólla Mog bagir torfóttun goto hailla ziín Rohingya ókkol asé, ítarare dhakiyóre mitingor mazé hoiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Goto hailla Butidong townor 1 lombor, 4 lombor, 5 lombor yekkuwa baade Caulapeng, baade Tintong, Theiya, Kejjepe, Bagguna, ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé farar ziín mosídor komiti asé, ítarar loiyóre, dolo óiyoré, héndilla tarár torfóttun hoódde, tuáñra musolman ókkol ziín mosídor mazé azan do, iínore maik loiyóre azan di nofaríba, ar híinore bon gorá zaibóu. Sai sitiyóre héndilla tuáñra zubane zettór gorí faro, zubane diyó, ar ziín maik asé, iínore estemal nogoijjó. Osóde goródde dekídde óite gile añárar torfóttun ekcon loiyóre zaiyum, sáza diyum, eén hoiyóre hoiyé. 2 lombor or mazé, murar mazé tuáñra nozaiyó, ziín gas kaittó zodde híine fúra nozaiyó, murar bútore zodi lot faidde óite gile, hóraf manúic ók yáto gom manúic ók, forók nogoríyoré héndilla guli mariyum, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun dómki diyé. Ar ehónor thaimor mazé manúic ókkolóttun honó ham hozzo nái dé hísafe héndilla ziín murar mazé zaiyóre gas gusala haçiyóre aní bisi honó dhílla nizor fuzi aindor fet faledde héndilla maincór feçottún lati maijje fán ór buli hoiyóre héndilla Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. 3 lombor or mazé tuáñra musolman ziín niki asó, ítara morotfuain ók yáto maiyafuain ók, Mog bagir mazé hámoká gola foribó, beggúnottún endilla gólonot mari tuáñra fissá no zaiyó, ar zodde óite gile hálot hóraf óibo, ar tuáñra ze niki ehón asó, híin fottí górottún Mog bagir mare fa gorá foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá Mog bagir midiya ziín asé, iíne Ruáingar kessú tabbe moloi ókkol loiyóre, ítara Arkanor mare azadir sáte dórmore fuza gorí farer baade endilla azadi honóttor mare dórmo fuza gorónor mare no fa, endilla hoiyóre tabbe moloi ziín asé, iíne ziín Mogor midiya ókkol asé, iínor mare boyan ókkol diyé de asé, hás gorí zibá moloi Moksud asé, ítar torfóttun dito, Bútidongottún hozzon asé, ehón ítarar boyan loi Arkanor mare soledde hálot loiyóre asman loi zomin loi bec kom endilla óigiyoi goi de yiánor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar zibá niki dórmor azadi asé, ibáre hár ekkán kanunor mare firi gorí diyé, kintu duniyar kanunor mare endilla zodi dórmore azadir sáte fuza gorí no fare de óite gile yián ekkán dhoóñr hosúri. Ar Mog bagiye duniyar kanunoré yó báinge, decór bútoror kanunoré yó báñgedde yiánore dahá za. Ehá ziín tarár Buddhist dórmo asé, ítara azadir sáte endilla fuza gorí fare, kintu Ruáingga ókkol musolman de hísabe musolmanor dórmore azadir sáte gorí no fare, raitta yó karfi gorí diyé de hísabe fozoror, ecáror numasore foittí muckil ói zargói. Ehá Bútidongottún kessú Ruáingga ókkol endilla Mog bagir safot zoriya tarár bútore goilto mone no hoó de, ítara dec sáriyóre zargói Bútidongottún endilla Bangladecót baade Yangonot yáto bot loi oinno mikká zargói de asé de, héttun kessú Ruáingga ókkolore dóri ódode Mog bagiye training dibolla loi giyói hoó de yiánor yó zana giyé. Bútidongottún endilla uggúa family tará Yangonor uzu zaiboilla kucíc gorér, toitta ekkánor mare táikke de híyanottún ziín Mog bagi asé, ítara dóri bola zuri endilla training dibolla buliyóre 14 tarikor din binna 8 baze loi giyói hoó de yiánor yó zana giyé. Ehá zibá niki dóijje íba Waincom fara hoó de yiánor Muhammod Islamor fua Muhammod Usman 20 bosór hoó de íba Bútidongor 2 lombor yekkuar mare tákito, hítarare hás goríyore toitta Yangonor mare zaibolla dui din entezar gorédde, héçe ziín Mog bagi ókkol asé, ítara tarár górore endilla gír diyóre dóri fuaware assé goríyore training dibolla loi giyói hoó de yiánor yó zana giyé. Ar ítarar hóbor battara honó nái buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Mog bagiye bola zuri dóri dóri de tuwa ettu lidar goi de yiánolla buliyóre becadiya Ruáingga koumor bura fuain nojuwan asé de ítara kessú mura golor goi, ehá mura zettók golor goi, mura mar tuáñra no goilló, dekí de óite gile guli mariyó meng gonor zoriya becadiya Ruáingga ehá murar uzu yó zai no farer, kessú kessú Bangladecór mar dar goi, ar kessú kessú endilla oinno mikká hári háriyóre táker, kintu ódode hoddin baade dóra foredde yiánor yó dahá za. Iín óilde Ruáingga ókkolor Arkanor bútore soledde hálot. Baade zibá Bangladecór mare 13 nomboror zibá niki elekcon óiye, ibár endilla ziín pablike bút diyóre zitaiyé de party zibáre niki Bangladesh Nationalist Party asé, ibá zitte, ibáttun becadiya MP ókkol zitte de hísabe, zen tará zitte, ítara parliament member hísabe tará goto hailla 10 baze lotiyóre son ókkol goijjé ar wada ahad gorí decór zimmadarire loiyé de yiánor yó zana giyé. Ar BNP r ziín niki lawmaker ókkol asé, MP ókkol asé, ítara hás goríyore 11 baze ziyán niki Jatiya Sangsad Bhaban buli hoi asé, yiánor mare Election Commissioner AMM Nasir Uddin hoó de ibáye usong goríyore sonor ceremony zibá niki asé, ibáre falon goijjé de yiánor yó zana giyé. Ehá son goríbar cómmare héçe taráre duwá duwá fail diyé, uggúa dóla fail ar uggúa surma rongor fail. Éçe bútore zibá néki dóla faile asé, híba decór zimmadariré, MP-r zimmadariré loibó de héndilla, ar uggúa zibá Surma rongor asé, ibá Julai charter zibá néki asé, ibáre diyé, ehá, ziín néki ceremony óiye, héçe bútore Julai charter zibá néki asé, ibár son wadanama iínoré BNP torfóttun endilla kessú member ókkol BNP dá ar kessú independent zimmadar ókkolor torfóttun wada hát nogoré hoódde yiánor yó hóbor mutabek zana giyé, ehá BNP torfóttun híinoré mana goijjé dé zibá néki BNP-r standing committee-r member Cox's Bazar 1-or MP Salauddin Ahmod hoóde ibár torfóttun partir member ókkolore Reform Council-or maré zibá néki asé, iínor maré wadanama nogoríbolla mana goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá zibá Salauddin Ahmod asé, ibáre BNP-r torfóttun Home Minister hísabe zimmadari diyé dé yiánor yó dahá giyé. Ehá héçe ziín néki electionor commission asé, itarar torfóttun añára MP boinní dé kanun reform goríbolla no, dec solaibólla boinní dé eén hoiyóre hoiyé, ar ibár torfóttun hoódde zibá referendum asé, ibá héndilla kanun bebosta ziín asé, ibá ammár honnúa zimmadar commission honnúa banaiyé, iínor zani fúni no táadde óite gile, ibá ammáre añárar torfóttun aijjó doonor thaim nái, foroborti son goríyum buli hoiyóre yó hoiyé, kintu híba ammáre Jamaat Islamor dá NCP zibá néki asé, itará dunú partir ziín néki member ókkol zitte dé asé, itará endilla ódode wada hát goijjé, zibá néki decór zimmadari luwa asé, ibáre yó, baade kanun bodolar zibá zimmadari asé, ibáre yó fúañti fúañti sain goijjé, ar wada ókkol goijjé, ar ziín néki héndilla BNP dá ar oinno ziín néki independent asé, hítara zodi e Julai charter ibáre héndilla wada hát nogoródde óite gile añára ítarar ceremony re boycott goríyum buli hoiyóre, ziín néki héndilla BNP ar ítarar alliance asé dé ítara dhíkka goríyore aiccíl, kintu Jamaat Islamor dá zibá student party asé, ítarar torfóttun sain goijjé, kintu ítara házir no óiyum buli hoi boycott goijjé, zibá néki cabinet minister ókkolor wada hát goijjé dé ibá ammare. Ehá Bangladecór torfóttun hás goríyore ziín néki minister ókkol asé, ítara 50 zon minister baiccé, 25 zon state minister baade 24 zon ziín néki asé, hítara ende minister. E minister híinor mare noiya 24 zon foijjonto foijjé, ziínor mare hás goríyore cabinet minister ziín néki asé, ítara nominate goijjé dé héçe bec adiya noiya ekzon furan dé yiánor yó dahá giyé, ar noiya minister ítarar torfóttun hás goríyore zibá uggúa óibo, zibá cabinet minister ókkolor torfóttun wada hát goijjé dé íinore, zibá néki Shahabuddin asé, ibár torfóttun, zibá president Shahabuddin asé, ibár torfóttun usón goríyore goijjé, baade oinno ziín néki member parliament asé dé ítarare, zibá election commissioner asé, ibár muúntu goijjé. Ehá state minister 25 zon, baade oinno minister ziín asé híin 25 zon. Kula hale 50 zon, héçe state minister or mare prime minister ó camil óiye, kula hale 50 zone tara wada ahad goijjé. Ar zibá néki Doctor Muhammad Yunusor interim government asé, ibár torfóttun power president ore gosái diyé, gosái donor baade endilla president or torfóttun abar decór power ore endilla zibá néki prime minister Tarek Rahman asé, ibáre gosái diyé, ar ibá aijjalót iyóre decór zimmadari mare boibó, ar decór zimmadari mare boibar cómot mare híbar torfóttun ham goríbo de cabinet minister mare endilla híbare mocora doiya hísafe 10 zon mokoror goijjé. Ar ziín néki student party ókkol asé, endilla cabinet minister hísafe dui zon loiyé, ziín néki endilla Hasinar hókumotore félai donor mare beca beci ham ókkol goijjé de, endilla minister duwa hítara, kintu zibá néki Julai charter asé, ibáre sign no goré de, yiánor yó dahá giyé. Ar independent zibá uggwá maiyafua asé, ibár torfóttun ó razinama ibáre sign goijjé de, endilla ar nái. Yiánor mari endilla BNP torfóttun tará zettót mare ham faiyé foóila goríbou hoil, kintu zettót mare ham faiyé, yiánor mare ítara agottú ham loi baade hotá en hoiyóre agottún zani ki power asé yián loi félaiyé, baade zibá niki July Charter asé, ibáre báfi sinti foroborti ibá parliamentor torfóttun commission banaiyóre, bana de ei zimmadari hone lo saiyóre híinor mare añára wada ahad gorí faijjum de en hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehazi niki minister ókkol asé, iyér bútore hás gorí zibá Salahuddin Ahmed asé, ibá decór Home Minister hísabe, yáni fulic, military zedún asé, ín beggúnore goríbou de, baade Foreign Minister hísabe zibá niki Daktor Kholilur Rahman asé, ibáre zimmadari hísabe diyé de, yiánoré yó endilla hóbor mutabek zana giyé, kintu BNP torfóttun kanuni torika loiyóre uggúa gazet bair goríbou de, ibár mare hone Home Ministry ar hondilla zimmadari ókkol adai goríbou de, inor babode tarár torfóttun saf sutura goríyóre daháibou de, yiánoré yó dahá za. Eha, endilla Tarekur Rahmanor torfóttun zimmadari lonor baade dec bidecór ziín niki ambassador ókkol ar kessú endilla meheman ókkol accíl de, itará loiyó dola óiye, dola óiyore cúndor gorí cántir sáte decór zibá niki democracy public ókkole sár, ei híba mutabek solaiyóre zaibou buli hoiyóre yó íbar torfóttun hoiyé. Ar beca beci dec ókkolor torfóttun Tarekur Rahmanore endilla congratulate goijjé de, yiánoré yó dahá giyé. Añára Ruáingar hóbor gán saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé mazé saito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.